o epistol Paul at yr Effesiaid, yr ail bennod a fydd llenau'r adnodau sydd yn gefndir ac yn gyd-destun i'r adnod fi am dyn ni sylw arbennig at iddi heno, sef felly dechreuau i ddarllen yn Effesiaid pennod 2, adnod 11 ymlaen i 20 a 2, Ephesians 2 verses 11 to 22. Am hynny, cofiwch a chwi gynt yn genhedloedd yn y cnawd, y rai a elwyd yn ddi-enweidiad, gan yr hyn a elwyr enweidiad o waith llaw yn y cnawd, eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel, ac yn estronied oddi wrth amodau yr Iddewyd, heb obaith gennych ac heb dduw yn y byd. Eithir yr awron yng Nghrist Iesu, chwychwi y rai oeddech gynt ymhell a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist. Canis I fe yw ein tangnefedd ni, yr hwn a wnaeth y ddau yn un, ac y ddatododd ganol fyr y gwahaniaeth rhyngom ni, ac y ddirymodd trwy gnawd I hun y gylyniaeth, sef deddf y gorchmynion mewn ordeniadau, fel y creau y ddau ynddo I hun, yn un dyn newydd, gan wneithir heddwch. Fel y cymodau y ddau a Duw yn un corff, trwy y groes wedi lladd y gylyniaeth trwyddi hi, ac I fe a ddaeth, ac a brygethodd dangnefedd I chwi y rai pell ac I rai agos. O blegyd trwyddo ef, y mae I ni ein dau ddyfodfa mewn un ysbryd at y tad. Weithiau gan hynny nid ydych chwi mwyach yn ddieithriaid a dyfodiaid, ond yn gyd ddinasyddion ar saint ac yn deulu Duw. Wedi eich gor uwch adeiladu ar sail, yr apostolion, a'r proffwydi, ac Iesu Grist I hun yn ben congl-faen. Yn yr hwn, y mae'r holl adeilad wedi chymwys gyd-gysylltu yn cynyddu, yn deml sanctaidd yn yr arglwydd. Yn yr hwn, eich cyd-adeiladwyd chwythau yn breswylfod I Dduw trwy yr ysbryd. Ar adnod fi am edrych arni, ond byddai yn cyfeirio at yr adnodau eraill, adnod 13, Effesiaid 2:13, eithir yr awron yng Nghrist Iesu, chwychwi y rai oeddech gynt ymhell a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist. Wel, wrth I ni ddod at yn gilydd, fi'n credu gallwn ni fod yn ddiolchgar tu hwnt am yr epistol yma at yr Effesiaid. Os I ni'n dod â meddwl bod ni'n dod dim ond I gadw ryw arferiad I wneud rwy ddyletswydd, mae epistol yma yn herio hynny yn glir iawn. Mae yna bethau mawr yn digwydd yn yr eglwys. Mewn eglwysi, mewn oedfa, mae bethau mawr yn gallu digwydd. Mae Duw y Tad wedi trefnu y tragwyddoldeb y bydd yna bobl iddo fe. Mae'n ei roi nhw iddi fab. Mae'r mab yn dod ac yn ei prynu nhw. Ac mae'r ysbryd glân yn dod ac yn ei bywhau nhw ac yn selio
gwaith Duw yn eu calonnau nhw. Ac wedyn ni, ar ôl i hynny ddigwydd, i ni'n gallu gwyddio eto i'r ysbryd glân fod, a bod i ni yn ysbryd doethineb a datguddiad trwy adnabod Duw yn well, yn helpu ni nawr o wythnos i wythnos, o fis i fis, o flwyddyn i flwyddyn, dan i ddylanwad i adnabod Duw yn well, i adnabod Duw yn i ddaioni, yn yr etifeddiaeth sydd gyda ni, yn Iesu Grist, beth mae wedi rhoi i ni, yn yr Efengyl, yn i adnabod mwyn i ni obeithio arno fe, ta beth sydd yn digwydd, ta pwy mor anobeithio mae'r byd yn ymddangos, i ni'n gobeithio ynddo fe. Ta beth sy'n pwyso arno ni, i ni'n gallu gobeithio ynddo fe. Ac yn ynerthu ni. Beth yw'r agorol fawredd i nerthu tuag ato ni. A'r nerth ni wedi ymlygu pan ddaeth Iesu Grist yn ôl o'r bedd, y corff marw yn ancodi yn fyw, a Duw yn gweithio yno ni. A Duw yn gweithio yno ni, o ddim yn farw yn gorfforol, ond oedd yn farw yn ysbrydol. Yn farw mewn pechodau ac amgweddau. Pethau Duw yn golygu dim i ni, dim diddordeb, dim awydd, dim byd. A Duw yn bywhau, yn cyd-fywhau ni gyda Christ. Ac yn gwneud gosod ni yn waith, yn gampwaith. Dyna'n o'r tro diwethaf ni gyda chi i waith ef. I Duw ar waith. Pan i chi'n cwrdd â un Cristion, mae beth mae'n rhaid cofio, falle bod digon o waith ar ôl, ond mae Duw ar waith ynddyn nhw. Pan i chi'n dod at gwmni o Gristnogion, mae Duw ar waith. Dyw Duw ddim wedi gorffen eto, mae Duw ar waith. Fel rwy'n gerflun yn dechrau ffurfio i waith, ef ydym wedi'n creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da rai a rhag baratoi Duw fel y rodiem ni yn fynd. A mae hwnna'n ddigon o ryfeddod, a gallech chi dweud, wel mae'n syndod pan os chi'n nabod, falle bod chi'n nabod rai saint diwiol iawn, a chi'n gweld ôl gwaith Duw. Chi'n gweld rai Gristnogion ifanc, falle, a chi'n gallu gweld y newid, falle bod nhw wedi dod o fywyd aniwiol bydol iawn, a wedi cael ei newid dechrau'r gwaith i weld, ond mae'n drawiadol, falle, oherwydd y gorffennol, ond gyda phobl sydd wedi bod yn rodio gyda Duw am flynyddoedd, y grasysau, falle na'n ymwybodol iddyn nhw, heb yn wybod iddyn nhw, mae hynny'n amlwg i bobl o'i cwmwys. Gallu gweld a edmygu hwnna. A falle bod ni'n gallu mynd i feddwl, wel bod e fel mynd trwy reolriel gelf, a chymod pan mi'n bysol yn dod ar cyfeiriadau artistig yn Rysolfen, gwybod bod nhw'n mynd i fynd lawr yn dda, ond bod chi'n mynd trwy reolriel gelf, a chi'n gweld un cerflun, a chi'n gweld cerflun arall, a chi'n gallu edmygu y ddawn a'r gelfyddyd sydd tu ôl i un, a falle fwy nag un arall, ond eto chi'n edrych arnyn nhw fel cerfluniau ar wahân. A falle bod tuedd i ni'n neud hynny, ni'n edrych ar y gifel unigolion, ond beth mae Paul yn mynd mlaen i egluro wrth yr Effesiaid. Nid rhyw gerflun fan hyn a fan draw sydd gyda fe. Beth mae Duw yn neud, Duw sydd wedi gwneud yr oriel hefyd. Ble maen nhw? Cymwch cael gweithiau i ni'n anghofio, chi'n mynd i'r oriel, chi'n edrych ar y cerflun, chi'n anghofio'r adeilad, falle bod y diwrnod adeilad ddim llaweredd, ond yn yr achos yma, gwneud y cyfan, mae Duw, dod ar holl bobl yma at ei gilydd yn yr eglwys. Gwneud nid oriel, wrth gwrs mae'n mynd i weid fan hyn, gwneud un deml. Mae'n siarad â Gristnogion Ephesus, ac oedd Ephesus yn yr hen fyd
yn enwog am un peth. Os oes dwristiaid yn mynd I Ephesus, o'n nhw'n bownd o fynd I weld teml Artemis. Un o 7 ryfeddod yr hen fyd, y deml fwyaf, fi'n credu oedd yn y byd gorllewinol, y deml fwyaf harfa, fwy trawiadol ag unrhyw adeilad arall. A dyma ni oedd y Cristnogion mewn yn cwrdd yn eu tai wrth yng nghysgod teml Artemis. Ond mae Paul yn gweithio yn hwnna, mae Duw ar waith yn creu teml arall, a teml well na teml Artemis. Beth yw natur y deml yma? Wel, mae'n esbonio hynny, wrth gwrs, yn yr adnodau sydd gyda ni fan hyn, ond falle bod yna arweiniad da iawn gyda ni. Yn yr adnod 13 fel y wedys, mae Paul am egluro wrth y Cristnogion yma, mwyn deall y gwaith, a mae eisiau nhw gofio sawl cyflwr neu stad, condition. Mae eisiau nhw gofio rhywbeth hanesyddol, eithir, meddwl fe, adnod 13. Yr awron yn Crist Iesu, ychwychwi y rai oedd eich gynt ymhell a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist. Mae'n cyfeirio fan hyn yn gynta at yr hen gyflwr. Yr hen gyflwr. Y rai oedd eich gynt ymhell. Na, beth mae hwnna'n ei olygu? Ydy e'n olygu, yn amlwg mae'n golygu, mae rhyw gyfeiriad ysbrydol fan hyn, ydy e'n golygu bod nhw'n ddaearyddol bell yn Ephesus, mas o'r ffordd. Oedd ffrind y fi yn, felly fi weid hwn, Sir Fôn, a dath rwy ymwelydd o dde Cymru, fi'n credu, rwy fudiad lan I Sir Fôn, a'r cwestiwn oedd gyda fe iddo fe, di Gymraeg, of course, oedd, do you feel a bit cut off up here? Mas o'r ffordd, mor bell o Abertawe, felly nhw'n falch, os ydyn pobl Abertawe yn meddwl, ond yn ddaearyddol bell. Na, nid yn ddaearyddol bell. Does neb yn ddaearyddol bell oddi wrth Dduw. Mae Duw yn llond pob lle. Does dim eisiau dod i'r resolfe, does dim eisiau mynd I Gyfyrddin, does dim eisiau mynd I Abertawe, eisiau bod, mae Duw yn bresennol ym mhobman. I fe bod nhw yn pellhau, yn dewis, cadw draw. I fe dyna beth yw rhyw ddymuniad, rhyw ddewis o'i ochr nhw. Na, ddim yn hollol. Mae'n lle bod elfen, ond ddim yn hollol. Mae hwn y math gweitha lle o bellter gallwch chi gael. Dychmygwch nawr bod hi'n mae Nadolig yn dod, bod y Nadolig wedi dod, a bod yna rhyw ddathliad mawr yn y pentre, a pawb yn cael amser da, a chithau ar eich pen eich hunan. A I chi mas, a chi'n clywed y dathlu, a I chi meddwl, wel, felly fi fynd I ymuno. A hyn, mae'n siw bydd neif hwn, les I fi, felly wella bod yn ddiflas, wrth yna fi a fi ymuno yn y dathlu. Ac I chi'n dod at y drws, a beth I chi'n I weld? Dim mynediad. No entry. I chi mor agos. I chi wrth y drws. Ac eto, I chi mor bell I ffwrdd. Ac am y pellter yna, mae Paul yn sôn, mae'n siarad ar Cristnogion yn Ephesus. Cofiwch, pwy yw'ch chi? Cofiwch
bod yna arwydd ar y drws. Dim mynediad. Pan o'ch chi'n mynd i'r synagog, ddim croeso chi fynd i'r synagog fel o'ch chi, bendant. A byd o'n mynd i'r deml, lle oedd gael Duw'n cael ei ddysgu, lle oedd yr aberthau yn cael ei offrymu. Os o'ch chi'n mynd, wel o lle i chi ar y tu fas. Oedd rhaid i chi fod ar y tu fas. O'ch chi ddim yn agos, oedd e'n atgoffa chi o hyd ac o hyd. Oedd dim hawl gyda chi i ddod at Dduw. Cenhedloedd, o'ch chi ddim yn blant i Abraham. Oedd yr Hen Testament ddim wedi cael ei roi i chi. Doedd e ddim yn eich iaith chi. Doedd chi ddim yn bita fel yn ôl cyfreithiau yr Hen Testament. Dim ond un bobl oedd yn gwneud hynny. A negech chi, doedd chi ddim yn perthyn iddyn nhw. O'ch chi'n bell. Ddim hawl ydych chi ddod mewn. A mae Paul am i'r Effesiaid gofio ni. Cofiwch. Am hynny, meddwl fe, 11, am hynny, cofiwch. Mae'r gorchymyn cynta mewn roi yn yr episod yma. Cofiwch hyn. A chwi gynt yn genhedlaeth. Cofiwch o ble chi wedi dod. Cofiwch bod chi'n di etifeddu rhywbeth yn ôl y cnawd, unrhyw freintiau arbennig, a rai chi gynt yn genhedloedd yn y cnawd, o'ch chi'n ddi-enweidiad, oedd yr iddewon yn gweud, mae'r rhain yn ddi-enweid, dyn ni ddim yn mynd i fita gyda rhain, maen nhw'n frwnt. Os down ni gysylltiad ar rhain, maen nhw'n mynd i'n llygru ni. Maen nhw i fod yn bell, bod ni'n byw yn yr un dre a nhw, na, maen nhw fod mor bell a gallen nhw fod oddi wrthon nhw. A'n estroniad oddi wrth amodau ar y ddewid. Na, mae yna ddewidion yn yr Hen Testament. Mae yna salmau o fawl ac o ddewid. Ond nid i chi mae'r hyn. Na, dyn nhw'n perthyn i chi. Dim ond i ni. Dim ond i ni, i chi ar y tu fas yn estroniad oddi wrth amodau ar y ddewid. Yr oeddech wi y pryd hwnnw heb Grist. Heb Grist. Mae Grist yn cael ei ddatguddio yn yr Hen Testament. Trwy'r aberthau, trwy'r addewidion, trwy'r proffodoliaethau, trwy'r hanes Dafydd a'i ddisgynyddion ni. Mae yna gysgodion o Grist. Ond cysgodion ac addewidion yn cael ei roi i'r genedl arbennig yma a doedd ddim yn perthyn i. O'ch chi heb Grist. Dim gwiredwr gyda chi. Neb i'ch cynrychioli chi ger bron Duw. Heb obaith. O'ch chi'n byw i'r byd yma, ond oedd ddim gobaith da chi. Byddai'r byd yma'n dod i ben, a dyna ni. Byddai'r tipyn llawenydd gyda chi yn y byd yn darfod ar yr un pryd. Heb Dduw yn y byd. Doedd Duw ddim gyda chi. Oedd e'n arglwydd arno chi, o'ch chi'n hollol ddibynnol arno fi, ond oedd e ddim yn Dduw i chi. O'ch chi'n bell. A mae Paul am i'r bobl mae'n gofio ni. Am i'r Cristnogion mae'n gofio. Wrth i nhw ddod ynghyd, maen nhw wedi dod o fod yn bell. Maen nhw wedi dod o fod ar y tu fas. Dim hawl gyda nhw ddod i mewn. Dyna le mae dechrau mewn gwirionedd. Dechrau deall yr Efengyl. Nid rhywbeth i ni'n hawlio gan Dduw rhywun. Nid rhywbeth i ni'n gweld, wi wedi bod mor ffyddlon, wi wedi bod gymaint yn well na chymaint o bobl o'n gwmpas i, ac ar sail hynny, mae rai bod wi bown o gael yn erbyn. Bell i ffwrdd. Dyna'r hen gyflwr, dyna'r cyflwr naturiol ni i gyd. Rai oedd eich gynt ymhell. Mae'n lle i ni gofio hynny, ond wrth gwrs, dyn ni ddim yn aros
Fyna, os ond meddwl am y pellter, ond meddwl bod ni ar y tu fas, wel na fe, i ni mynd i ddigaloni yn llwyr, ond mae Paul, wrth gwrs, wedyn ni, yn sôn am gyflwr newydd. Dyna'r cysur, dyna'r rhyfeddod. Aeth yr awron yn Grist Iesu, y rai oedd eich gynt ymhell, a wneith bwyd yn agos. Dyna beth yw Cristion. Rhywun oedd yn bell i ffwrdd. Nawr mae e'n agos. Nawr mae'n cadw mewn. Mae'r arwydd na dim mynediad, mae hwnna'n cael ei dynnu, mae'r drws yn agor, a mae'r person yn cael dod mewn, yn cael dod yn agos at Dduw, yn cael dod i fwynhau popeth oedd wedi cael ei wrthod iddo fe o'r blaen, yn cael mwynhau y cysuron o fod gyda Dduw, cael mwynhau Iesu Grist, cael clywed am Grist, clywed amdano fe, clywed am ei waithau, clywed am ei bersonau, clywed am ei gariadau, clywed am ei ffyddondeb fe. Clywed a phrofi gwaith yr Ysbryd Glân yn ei galon yn dod â fe yn nes a Dduw ac yn galluogi Dduw i ddod yn agos ato fe yn ei dro. Dduw yn bod yn agos nawr a Dduw, y rai oedd eich gynt ymhell a wneith bwyd yn agos. Dyna'r cyflwr newydd. A dyna'r cysur, felly, os i ni'n ystyried yr adon ma'n iawn, os i ni'n cofio y bod ni oedd yn bell wedi dod yn agos, lle bod yna bobl eraill ar y colonnau ni heno a maen nhw'n bell. Yn bell iawn. Ond mae Paul yn gweithio ni fan hyn. Ac mae'n profiad ni yn ategu hyn. Bod pobl oedd unwaith ymhell yn gallu dod yn agos. Gallwn ni ddal i weddïo drosyn nhw. Ac os gewn ni gyfle, falle, siarad yn nhw, fel mae'r argwydd yn arwen, yn y gobeith pwy a wyr. Na fydd hyn yn digwydd bydd yr hen gyflwr yn dod yn gyflwr newydd iddyn nhw. Ond shwt mae hwnna yn digwydd? Shwt mae'r newid cyflwr yma yn dod? Shwt mae pobl yn mynd o fod yn bell i fod yn agos? Unwaith eto, mae pobl yn meddwl, wel, fel maen nhw, pob math o gynlluniau gyda rai, mae amser gyda Emyr nawr, so falle bod e'n edrych a datblygu ffitrwydd mae'n mynd i rydeg marathon, ni ddim yn gwybod, maen nhw'n ymarfer, maen nhw'n ymdrech, maen nhw'n mynd, fi'n bod mae'n rhaid ar y treadmill i cymryd yn y twy'n glif, a maen nhw'n mas, mae rhaid bod nhw'n raglen, a maen nhw'n trio a gobeithio ar ôl blwyddyn, o ymarfer, bob dydd, bydden nhw'n ddigon ffit i rydeg marathon. Bydden nhw'n cyrraedd y safon ni. A mae pobl yn meddwl fel yna yn ysbrydol. Wel, dim ond i ni drio'n gore, dim ond i ni wneud beth allwn ni, rhyw bryd gyriddwn ni y safon. Byddwn ni pwy o wyr, mewn ychydig amser byddwn ni yn ddigon da. Ond wrth gwrs mae'n wastad ansicrwydd mawr i gyd nhw gyda marddon. Ydych chi'n mynd i rydeg, byddwch chi'n iawn, byddwch chi wedi cael rwy anaf wrth ymarfer, ond pwy mor ddygyn mae rhaid i ni fod, pwy mor ddiwyd mae rhaid i ni fod, faint mae rhaid i ni trio am faint o amser. A nid dyna mae Paul yn ei weid fan hyn, nid gweud, wel, chi, Effesiaid, o'ch chi'n bell, ond nawr i chi'n dechrau dod yn agos, dalwch eti nawr. Os gnewch chi hynny, gydag amser, fe ddowch chi'n agos a Dduw.
eithir medde fe yr awr on. Nawr. Nid mewn blwyddyn, nid mewn 10 mlynedd, neu hanner canrif. Nawr. Mae wedi digwydd nawr, mae'n wir nawr i chi wedi symud o fod yn bell i fod yn agos. Eithir yr awr on. Yn awr. A siwt mae hwnna wedi digwydd? Ife, achos bod chi wedi gwneud rwy'n naid ysbrydol enfawr a bod chi wedi llwyddo nawr, lle o bydde rai felly'n cymryd os na, ddim wedi gwneud â chi. Nid chi sydd wedi dod yn agos, a rai oedd eich gynt ymhell, a wneithbwyd yn agos. I chi wedi cael eich gwneud yn agos, a'ch dwy'n yn agos. Mae Duw wedi dod â chi yn agos. A siwt mae Duw wedi gwneud hynny? Eithir yr awr on yng Nghrist Iesu. Fe sy'n dod â rai oedd yn bell yn agos. Fe sydd yn pontio'r bwlch rint rai oedd yn ar y tu fas, dim hawl, fe sy'n dod â nhw yn agos. I fe, medde Paul adnod 14, i fe yw ein tangnefedd ni. Fe yw un sydd yn rhoi heddwch i ni. Fe a wnaeth y ddau yn un, mae'n dod â ni, o ddim yn Iddewon, yn dod â ni'n un a'r bobl, y bobl etholedig yn yr Hen Testament, fe sydd wedi'n gwneud ni nawr yn un. Mae wedi dod ar holl seremonia, ar holl y berffau, oedd yn cadw ni mas, mae wedi cyflawni reina, ac mae wedi offrymu hynna. Yn un a beth oedd yr holl y berffau oedd gyda'r Iddewon yn yr Hen Testament yn bethau dros dro, yn aros am yr un a beth mae o'n rhaid ail-wneud y bethau yma. Bob dydd, bob wythnos a bob mis, oedd rhaid dal ati i wneud y bethau yma. Nawr na, mae un abedd wedi offrymu. Mae wedi dod ar holl bethau oedd yn gwahaniaethu ni ac a ddirymodd trwy gnawd y gelyniaeth. Pethau oedd yn erbyn deddf y Duw yn erbyn ni, yn condemnio ni, fe yn cymryd y condemniad ni arno fe i hunan. Deddf y gorfmynion mewn ordeniadau fel y creu ddau ynddo'i hun yn un dyn newydd gan wneithir heddwch nawr rynto ni a Duw. Ac i fe a ddaeth, a mae hwn yn ddiddorol yn dweud, ac i fe a ddaeth ac y brygethodd damnefedd i chwi. Y rai pell ac i rai agos. Nawr, darllenwch chi yr Efengylau a pryd ath Iesu Grist i Effesus, sy'n sôn amdano fe, yn agos at Effesus, ond fe ddath yr Efengyl i Effesus. Fe ddath Paul i Effesus, ac wrth iddyn nhw bregethu am waith Iesu Grist, ac wrth i bobl ddod i gredu, ac wrth i bobl gael ei dwyn yn agos at Duw, oedd Iesu Grist yn bregethu. Mae hwnna yn werth i gofio, yn yw e? Mae rai yn gallu dweud, wel, fi'n cofio, beth oedd ffydd mewn rwy gwrdd a enwi rhyw bregethwr felly fi byd o'r neud ni o'n siw bod digon yn dod i'r meddwl rai pregethwyr amlwg iawn a bobl yn gweld, ni'n gwybod am ddawn y pregethwr a diolch am y doniau ni, diolch am y bobl yn ni sydd wedi bod yn gyfryngau i ddod â ni i fi, diolch am bob un, mor ble fydden ni hebddyn nhw. I ni'n ddiolchgar ac yn ddyledus iddyn nhw. Ac eto, os i ni wedi dod i ffydd, os i ni wedi dod o fod yn bell i fod yn agos, nid gwaith i'n pregethwr yw hwnna. Trwy'r pregethwr, mae mab Duw wedi pregethu tangnefedd
i ni, heddwch i ni wedi clywed llais Iesu Grist, mi glywais llais ar Iesu'n dweud, wel dyna beth i ni wedi wneud. Wrth ymateb i'r Efengyl, i ni wedi clywed Iesu Grist gweud, deiwch ata fi bawb sydd yn ffurfio ac yn llwytho, ac mi a esmwyth haf arnoch. I ni wedi clywed Grist yn siarad â ni ac yn galw ni ato fe. Ac efe ddaeth at y bregetho dan nefedd i chwi, o brege trwyddo ef yma i ni ein dau ddyfodfa a'n Iesu Grist mewn un ysbryd at y tad. Dyna beth yw dod yn agos at Dduw. Dyna siwt i ni newid o fod yn bell i fod yn agos. Mae'r hen gyflwr gyda ni, mae'r cyflwr newydd a mae'r newid cyflwr. A'r unig gwestiwn falle i gloi yn dilyn hynny yw yn cyflwr ni, a cyflwr chi. P'un o'r rhain sydd yn wir amdano chi, ydych chi'n dal i fod yn bell, falle bod chi yma heno, ac eto mae yna rwystyr. Ddim hawl gyda chi, chi'n cadw mewn i chi'n trio, chi'n curo, dim byd yn digwydd. Ife dyna'r, neu chi'n meddwl bod pob perffaith hawl gyda chi i ddod mewn. Mae'r testament newydd yn rybuddio ni, dwi. Yn achos y bobl, mae'r sôn, fan hyn ni'n sôn am y cenhedloedd, ond mae sôn am yr Iddewon a'r cenhedloedd yn cael eu dwyn ynghyd yn Iesu Grist fan hyn, a mae'r Iddewon wedi cael eu gadael yn enghraifft i ni, rai yn ywedig yn yr Efengylau. Iesu Grist ei hunan yn sôn, yn dyfynnu Eseia, proffwyd Eseia wrthyn nhw, bod y bobl yma yn dod yn esau ata fi, a'i genau, a'i cylonau ymhell o ddiwrthau. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n agos, o'n nhw'n meddwl, nhw oedd y bobl etholedig, o'n nhw'n meddwl bydde Duw byth yn ei gwrthod nhw. Na, o'n nhw'n dod â'i geiriau, o'n nhw'n dod ac yn adrodd y salmau, ger i fronau, mynd trwy'r holl ddyfodau crefyddol, a'i cylonau ymhell. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n agos, ac eto o'n nhw'n bell. A dyna rybydd i ni, falle bod ni'n gallu meddwl bod ni'n agos, ac eto fod ymhell. Ond mae yna, gyda rybydd, mae yna gysur hefyd. I ni'n gallu meddwl bod ni'n bell. Ac mewn gwirionedd, i ni'n agos, i ni'n gallu meddwl, i ni diffili, does dim hawl gyda ni. Bydde Duw yn llygad i le i difetha ni. A mae sôn, mae Iesu Grist yn sôn am ddoi ddyn yn mynd i'r deml i weddio, a mae un yn codi, mae'n gweud, mae'n diolch nad yw e'n debyg i neb arall, a bod e'n gwneud hyn a'r llall, a bod e gymaint yn well, a mae'n sicr yn well na'r public na'r dihirin mae sydd wedi dod mewn, y casgwr trethu mae sydd wedi dod mewn, yr un pryd sydd wedi meiddio dod mewn, yr un pryd a fe, a mae'r public yn dod a mae'n curo i fron. A'r unig beth mae'n gallu gweud, o Dduw, bydd drigarog wrth i fi bechadur. Wy'n bell oddi wrtho ti, ond bydd drigarog wrth i fi bechadur. A mae Iesu Grist yn gweud, na'r weddi, mae Duw yn gwrando ni. Nath e anwybyddu'r dyn arall, oedd yn golygu dim byd iddo fe. Ond y weddi yna. Oedd hi'n weld, y dyn oedd yn timlo mor bell. Ac eto, wrth iddo fe ddod yn cyfaddau ni, galw am drigarau Duw. Oedd e'n nes, llawer iawn nes, nag oedd e'n sylweddoli. Na'r cysur. Ac eto, mae rhagor gyda Paul i weid. Dyna'r cysur o bod bod ni'n gallu teimlo beth os ni'n edrych at drigarau Duw, os ni'n cyfaddau
yn cyflwr ni ger i frolau, mae Paul yn gweud, ie, ond gyda hynny, mae rhagor gyda fi. Ar y cyfedd. Nid dim ond trigaredd, ie, diolch am trigaredd. Nid dim ond fyddeiad, diolch am fyddeiad. Ie. Ond dewch mewn nawr i mhobol i. Dewch byddwch nawr yn bobl i fi. Chi wedi gweld yr Iddewon a chi'n meddwl ta nhw oedd ym mhobol i na paratoad gyda nhw nawr yn Iesu Grist byddwch yn bobl i fi. O ble gei trwyddo mae'n un dau ddyfodfa mewn un ysbryd at y tad. Weithiau'n gan hynny, nid ydych chi mwyach yn ddieithriad. Pidwch y gadael i neb weithio chi sy'n hawl gyda chi fod yma. Nid gech lle chi yw hwn. Nid ydych chi mwyach yn ddieithriad, yn immigrants, bydden nhw'n gweud heddiw, fewn fudwyr a dyfodiad, ond yn gyd ddinasyddion a'r saint. Mae tili gyda ni yn yr Eglwys yng Nghaerfyrddin wedi dod o dde Affrica. A leni fi'n credu, maen nhw wedi bod yn ddigon hir, geson nhw ddod yn ddinasyddion. Mae'n broses hir iawn. Mae gyda chi aros, mae rhaid chi lanw pob mas o ffurflenni, a mae rhaid nhw'n edrych ar eich gwmchu ac yn y blaen, a mae prawf dinasyddiaeth, ddim yn siŵr beth ran fwyaf o ddinasyddion Prydain yn ffili y prawf, ond mae rhai sy'n gwneud cais, maen nhw'n goffod sefyll y prawf yma, ond ar ôl yr oedi, a maen nhw'n goffod talu hefyd, wrth gwrs, mae ddim yn rhad iawn, a maen ar ôl gwneud y pethau hyn, wedyn ni, maen nhw'n cael bod yn ddinasyddion, a maen nhw'n cael gwneud cais am basbort Prydeinig. Dychmygwch nawr y teulu mae fi'n sôn, amdano ar ôl mynd i'r drafferth nawr o ddod yn ddinasyddion, bod nhw'n gweud, wel, iawn, ond fi'n credu ewn ni nôl i'r beth o'n i'n neud o'r blaen, neud rwy gais am visa dros dro i aros yn eisiau. Ewn ni aros yn y cyw, y rai sy'n goffo profi bod nhw ddim yn anghyfreithlon, bod rhaid bod nhw'n mynd i fod am hyn a hyn o amser, a bod rhaid bod pob math o amodau ar ei arosiad. Ni'n mynd i fod, ni'n mynd i aros fel yna. Wel, bydde nhw'n hirt fel yna, bydde eisiau clymu pen nhw. Sym rhaid nhw'n neud ni, maen nhw'n ddinasyddion nawr, a mae'r un hawliau gyda nhw os gyda ni. Unrhyw maen nhw'n gallu pleidleisio, maen nhw'n gallu mynd a dod mewn i'r wlad, sneb yn gallu gwrthodo os nhw'n ddinasyddion Prydeinig. Oeddi chi yn sylweddoli eich breintiau chi o fod yn gyd ddinasyddion a'r saint. I chi meddwl bod chi ar eich pen eich hunan, i chi meddwl bod Duw wedi'ch gadael chi, di chi ddim mewn teulu mawr, does dim llawer o ffrindiau gyda chi, eich chi'n goffo byw eich bywyd Cristnogol ar eich pen eich hunain. Nag eich, un os ych chi'n byw ar eich pen eich hunain, nag eich, i chi'n gyd ddinasyddion a'r saint. Mae'r holl Hen Testament wedi cael ei roi i chi. Ec dim ond i'r Iddewon, ond i chi'n gyd, i chi'n cael elwa nawr o'r hanesion yn Genesis, Abraham a'r Patriarchiaid, i chi'n cael elwa o hanes yr Exodus, i chi'n cael elwa o hanes y Brenin Dafydd, i chi'n cael elwa o'r proffwydoliaethau, a bydd yn y Dolig yn dod, a byddwn ni'n meddwl am y proffwydoliaethau mewn Eseia a man eraill. Ie, i chi, mae'r heini i gyd. I chi'n perthyn i'r saint, i chi'n rhan o'r corff yn gyd ddinasyddion a'r saint. Wedi'ch goruwch adeiladu a'r sail a'r apostolion a'r proffwydi. Mae Duw wedi rhoi dim ond yr hen, felly ni'n iawn, yr Hen Testament, mae wedi rhoi'r Testament newydd, mae wedi rhoi'r holl lyfrau mae ni, mae wedi rhoi'r Efengylau, mae wedi rhoi'r epistolau, mae wedi rhoi llyfr y datguddiad, a cyfan
i ni, i ddangos i ni beth sydd gyda ni yn Iesu Grist. I ni wedi cael yn adeiladu. I ni'n meddwl bod ni'n simsanu, ni'n meddwl bod ni'n ysgwyd, ond mae rhywbeth dan yn trad ni. Da, i gael hongan yn yr awyr i ni, mae rhywbeth dan yn trad ni. I ni wedi cael yn adeiladu, God i'w adeiladu, ar sail yr apostolion a proffwydi. Ac i Iesu Grist i hun yn ben congolfaen. O dan yr ysgrythur, o dan yr apostolion, yn dala nhw, bron y bod cysur a gweud, yn dala nhw yma Iesu Grist yn cynnal y cyfan. I ni'n pwyso trwy'r ysgrythur, i ni'n pwyso ar Iesu, gyda'i bobl Yn yr hwn yma'r holl adeilad wedi cynnwys gyd gysylltu yn cynyddu yn deml. Mae'n cael, i chi'n gallu edmygu rai adeiladau, ond dychmygwch, mae'r sôn, mae Notre Dame nawr yn Paris, ond maen nhw wedi ail-wneud, oedd nhw'n tipyn yn gynt yr ail-waith, gyda gymryd y ganrif iddyn nhw adeiladu'r eglwys gadeiriol reiddiol, dychmygwch, a neb yn fyw i weld y diwedd, ddim yn cofio, beth gwelon nhw i Cantor, oedd ddim yn byw mor hen yn yr oesoedd canol, ond dychmygwch nawr sy'n nhw'n gallu edrych, rhywun, camera wedi bod yn ffilmo y gwaith o adeiladu, rhywle fel Notre Dame, gweld y lle beth yn cynyddu. Wel, dyna yw yr eglwys. Yr eglwys yn tyfu, yn cynyddu, yn tyfu yn deml sanctaidd, yn cynyddu yn deml sanctaidd yn yr arglwydd. A beth sy'n mynd i ddod? Beth sy'n mynd i fod yn yr eglwys yma? Yn yr hwn eich cyd adeiladwyd chwythau, ymreswylfod i Dduw trwy ysbryd. Lle mae Duw yn mynd i drigo yn ei bobl. Ond yn Nghyfyrddin mae yna gapel o'r enw y Priordy. A chi'n bod pam maen nhw wedi rhoi'r enw Priordy ar y capel. Lawr yr hewl tu ôl, sewch chi hibo'r capel, mae yna gân. Gan y ca yna oedd lleoliad Priordy Austin yn achlog oedd yn bod am rai cynrifo lle gas llyfr di Cyfyrddin i sgrifennu. A mae yna arwydd yn sôn am yr adeilad, mae yna lun sy'n beth da, os yr unig beth welwch chi nawr yw gwair. Mae'r y bati wedi mynd, beth sydd wedi digwydd, ble mae wedi mynd, beth ych chi'n neud y bati, os wedi bod lan a wilber a symud o'n yna. Ar ôl gas y bati, y Priordy, gau yn yr unfed ganrif ar 15, a wedyn ni hanes diddorol i'r lle, ond os edrychwch chi o gwmpas, mae yna lot o tai teres, a o ble dath y cerrig i wneud y tai yna? Wel, oedd wrth nhw adeiladu, o ble ni'n mynd i gael cerrig, ni'n mynd i fynd i'r corn nawr, ni'n mynd i wylo, a mynd i dorri, bach o cerrig, mae yna cerrig fan hyn, yn y car yma, sneb yn defnyddio, a beth am mynd i, security guards, a camerau, beth am mynd i fynd i helpu'n hunain, a yn y tai, mae'n debyg bod rannau, os ych chi'n gwybod, dwi ddim wedi gweld o rai arbenigwyr yn gweud, os edrychwch chi ar y tai, i chi'n gallu gweld darnau o'r hen y bati. A, byddech chi'n meddwl, wel, o'n ni sy'n nhw'n bwrw'r holl dain a lawr, bwrw pob un a gweithio trwy'r rhywbeth, sydd wedi gwneud arian dyn nhw nawr i golledu'r perchnogion, chi'n bwrw'r tai lawr a arbenigwyr gyda chi mynd trwy'r rhywbeth, fydden nhw'n gallu ffindo'r cerrig o'r y bati, a sy'n nhw'n cael rhyw arbenigwr arall, fydden nhw'n gallu rhoi y cerrig yna at ei gilydd, a bod nhw'n gallu ail-wneud ar y bati, fel oedd e. Wy'n gwybod, mae'r
pwy awyr, sef wedi trio. Ond, oedden nawr, se chi'n gofyn, se'r cerrig mae'n gallu siarad, a se chi'n gofyn, le licech chi fod? Licech chi fod yn rhan o'r wedi teras, rhan o ddrws, neu o ffenes, neu ar y llawr, neu rwy barlwr yn rhywle? Neu wyllech chi fod yn rhan o abati? Beth o'ch chi wedi cael eich torri ar ei gyfer? Wel, dyw cerrig ddim yn gallu ydeb, ond mae falle bydden nhw'n gweud, wel, na le licen i fod. Dyna le bydde'n pobl yn gallu'n gweld i ar y môr. Dyw cerrig ddim yn gallu ydeb, dyw cerrig ddim yn gallu meddwl. Ond i chi'n gallu meddwl. Ble i chi am fod? I chi am fod yn rwy gerrig ar wahân? I chi am fyw eich bywyd Cristnogol ar wahân? Neu i chi am fod yn rhan o'r dem? Chi am gael am godi fod yn breswylfod i ddew trwy'n ysbryd. Dyna chi'n neud wrth ddod ynghyd o sil i sil ac yn yr wythnos o dyna chi'n neud wrth ymgasu. I chi'n atgoffa chi'n i ni'n rhan fach i efallai yw Tabernacl Resolve, ond mae'n rhan o'r deml fawr yma. Pobl o ddunwaith ymhell. Nawr yn Iesu Grist wedi dod yn agos mwyn i ddew rhyw ddydd ddod yn agos a phreswylio ynyn nhw. Wel, bod i'r arglwydd yn helpu ni i gofio hynny ac i fyw yn ngoleuni hynny mwyn i enw. Dewch i ni weddio. I ni'n diolch i ti, arglwydd felly dy fod ti yn dod â phobl o bell ac yn ei gwneud nhw'n agos. Rai oedd â dim hawl, rai oedd yn heiddi i cadw mas ac eto yn dy ras, yn dy garu a drygwyddo. Rwy ti wedi agor y drws a diolch yn bod ni yn brofedig o hyn. Rai ohono ni yn gallu gweld yn bod ni unwaith ymhell ac yn awr yn agos. A'n dymuniad ni yw y byddi di yn galluogi ni i nesau yn fwy ac ata ti ac wrth i ni nesau ata ti i nesau yn fwy ac yn fwy at ein gilydd yn disgwyl am y diwrnod pan fyddi di yn dod i fod yn oleuni ac yn hael i ni. Mwyn denw. Amen. Fe gawn ni emyn 330. 330.